Lamsogo sir, swkangno chini nono bo, nono bo. Tei sir, chwng kisasa tabuk dibor jorao nugwi mankha, social media o belaino viral wngwi tongmani. Tamni hinkhe norokni naimwthang eba nini naharmung bai tini Sidik Ran romjago hwnwi. Sir, omo bobo hai khlai romwi tong? Kok khe hai je public rokno phone khaio je jona sondeho wng tongkho, bo phatarni bro, oro miyan sik tongo, hinwi sakha ta, o Sitong Mokpara o. Ano kisa phaidi no borok saka, sir, chwng emne mwthang le tongkha, phaigradi no, ang daidi no thangkha, thangwi borok no saka, khe tei officer no saka, thangkha hwnkhe chwng public bai no, borok bo saimaikha, kisa rok hamya tongo hinwi public borok bai no ang obo check khaikha khe ganja 500 gram manjakha ta. Ang borokno bumung sungmani khe Bardhaman Debbarma, 35, son of late Reboti Debbarma, South Tholibari, PS Belagor hinwi sao ta, Sunamura, Sipaijala. Tei kaisa khe Anjit Tripura, 20, son of Sri Basila Tripura, bini bo o South Twibandal no. Belagor. Borokni aro o khe. Hwnkhe sir, borok biyangni simi tubui tongmani kok tabuk? Borok khe Twibandal ni, jemon Melagor, Sonamura subdivision, Melagor thana under Twibandal ni, TTBA jangbai ni phaio. Borok akhe ang jokhon borok khe manjakha, borokno sungkha. Sungkha khe taibo de tibikha, ni ta. Miya se phaijak borok. O miya se phaijak. Miya aro borok tongkha ekta ekjon bwrwini nogo. Sir. Bini bo bwsai kwrwi. Khe je bo sao je tini ang tre 2 kg phaka Mokpara o. Oro khe Joliya Mokpara o. Nwng nuk de phunuk rimano, khe phunuk rimano khe ang talang kha ta. Sir, tabuk total bwswk manjagwi tongkha na? Abo khe thangkha hwnkhe Ongya Mok hinjaknai nogo thangkha, bo phunukha ro nogo phao hwnkhe bono bo khorok manjak ang bai tongsago bo pura. Sir. Age bono ang sungkha, bono nuk thangkha bla, o je Bardhaman Debbarma no nuk thangkha, khe bobo tai tatal samai, sir ang paikha, bo tongkha Gandhi nogo. Dui jaga tongkha ro sesa, ro sesa. Total 2.5 kg manjakha, bike kaisa, mobile tinta, rang 500 rok manjakha ta. Sir, hwnkhe tabuk khorok bwswkni nogo omo hai khlai manjakmani tini? Nogo ya, kaisa to bike o se, bike bag o. Bag o bike tongmani TR03 M 7888. Jeta Apache, Apache. Acha, jeta sir, bini bike o. Borok supply khlaina phaimani no yango? Supply no khlaikha, already supply se khlaijak to. Acha. Hwnkhe sir, tabuk swk jorao borokni yago to manjakha 500 gram. O tei kaisa mokni rago, borok je bo phaman no, total 2.5 kg manjakha. Total 2.5 kg. Sir, abo rangni mari rok bwswk rok wngna? Onuman bazar mullo 20,000 rok nai. 2.5 kg. 20,000. Sir, bobo hai tamo kha khlai korbugo, sidi no karwi tei kubuni manwi rok bo da norokni bwkhak tei supply wngwi tongmani rok sawi da man, kunu mari rok da man? Chwng bo bosoro 2023 o bo bai khe satta case khaikha. Sir. Chwng prai 17 jona borok romkha bo kwtalwi. Nini drugs, ganja khe duita wngkha bo bai. Acha. Tai khe drugs. Khe taibo chwngno tak public rok chubai tongo, chini media rok bo chuba tongo. Yes, sir. Akai chini NGO rok bo chuba tongo. Chwng nainai, akhe jara pheknai, chanai rok, pheknai rok borok tago roni chwng bai ringjagwi, aja khe jara chanai rok nui jona phatar thang kam tang pai tongo roni, Korbuk elaka ni. Acha. Joto to samani, simani ta. Chwng to bono obo khai tongo, counseling khai tongo, boro thang, boro thang ya chwng tongo, bo nui jona tago jara age pheknai rok, chanai rok, borok Bengaluru thang paikha. Acha. Tabo chole tongo, chole hai ya. Chesta khai tongo chwng, jotono bai nawi, mane joto bai chwng salaiwi tabo chesta khai tongo, taibo romnani bagwi tongo, kisa kuni chanai tongo, phanai bo tongo, bono chwng tai naikhol tongo. Sir, norokni bwkhaktwi bobo hai kha khlai, omo hai rok, borok ya, ayangni simi o korbugo je mal supply eba o sidi rokno tubui tongphaimani jora kwdwk gangwi tongkhana na, kwtal kwtal khe da rwi tongphaimani kok? Na, borok khe 6 mas kakha. Acha. O je ongyo mok no rimani 6 mas kakha, 2 kg, 3 kg, 4 kg khai. Ang bono sungkha bo khe chikon chikon khe 20 taka, 30 taka khe phang, putla khai. Acha, sir. Akhe tei koyek jaga bo chwng sikha tago, jara o ashram khainai rok, tashram khainai borok kisa kisa narogo. Chwng chesta khai tongo ro, je sidi bo motamuti phatak to Bangladesh bo kisa dorbaja, Bangladesh bo kisa barna naipai tongo ta, barri tongo. Acha, sir. Age hai no er skang 11 kg mankha. Besi huge poriman le kwrwi. Ro gaja bo kwrwi, Drugs bo kwrwi. Chanai le tongo, kintu huge poriman khe tibiya taro. Kisa kisa. Acha, norok bo bwswk time rogo thangwi romani kok lai khna? Chwng onuman 1:30, 1:30, 2ta rogo. Te khobor manmani yagulo norokni naimwthang Korbuk sub division ni je naimwthang bodolrok logi logi thangwi romkha hai chibli na sir? Public so atkai tongkha, ang bai jokhon kok salaikha tam khainai sir, chwng lai atkai tongra na sokpai rana hwnkhe ang swkang sokha, borok chwng bo phaikha ta. Acha sir, hwnkhe tabuk norokni naimwthangni bwkhaktwi Korbuk sub division o phekjaknai manwino karwi kwbangma manwi rok twrwk twrwk habwi tongmani nugo. Abono kasunani bagwi tamo yapri sejak sir? Chwng gate khai tongo, checking khai tongo, vehicle checking. Daily no khailai tongo, chwngbo chesta khai tongo, source bo engage khai tongo. Akhe chwng bibhinno thang, bibhinno jaga thang awareness khai tongo, swkangbo chwng media versus police rok chwng joutho bhabe football match bo khailaikha bo awareness camp. Bo hai khe bo tini ang jeta chwngmani tini manman bo public jeta ono sotosputo khe saka. Bo chini awareness camp ni sopol hwnwi chwng ta. Sir. Sir, nangkukmani jora, chwngno jora manmani belai kheno hambai sir. Hambai, norokbo hambai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, ang chwng tini omono twiwi chini Korbuk sub division ni SDPO sir, borom gwnang Gomanjoy Riyak bai chwng phuningo kwrwngwi mankha, phuningo kwrwngmani yagulo. Tini bomotwi hai khlaiwi o Sidhi Karan Baniya thwngnairokno romkha Korbuk sub division ni naimwthangrok.